Phung kaham jotono no haino hai lamsok piro tei kaisa tini ni kwtal vlog o. Tini hinkhe busubar, tini chwng thanglaina kok nogo, hinkhe phung aisiri tabuk ready wngna nai tongo ang, brush khaina phaiwi hi. Tabuk tamwi tongo 5:30. Hinkhe 6ta o ongkhornai. 2:30 ni simi bachalaijak, mama miya sariphango thuya diba. Hinkhe am bagwi pura 2:30 ni simi bachai haino ma tonglaimani. Hinkhe yang oro bothrai theri rikha. Hinkhe ama khe waisano tei 4ta bachaui nai mamui songwi ri rikha. Hinkhe ani bwsano mai chari rikha, miya hor bo mai ma chaliya, hinkhe tak phone chari rikha, arpore ang khoroksa chaina kha. Hinkhe tak brush khai ready wngna gana ongkhorna phuru norok ma lainai. Ongkhorlaikha thanani bagwi. Mama khe bini moi suwi bamjak. Hwnkhe ama bo phai tongo chwngno station jora tonwi rinai. Auto hwnkhe o ayang bridge o sibo. Bridge kwtal swlamwi tongo. Lama hamya hinwi aro se phaijak. 6:30 tamwi tongo tabuk. Lerwi thaka. Tabuk khai chini SK Para station o sokpaikha, hi ongkhorlaikha chwng train ni. Abo se ani bwsai phaima se tisa school thangna hinwi thang paijakha. Hwnkhe tabuk chwngno lakti songna phaina phai tongo. Bo nasing tongo, ghor tuk tuk kaisa tongo, bo omo khe tang sokpaitoro phai phano abo reserve sibo. Hwnkhe tabuk lakti song phai tongo. Bo phai. Is, are, asking, in the, School pai phainai, direct nogo phaikha, nogo phainai ani mama no hwnkhe bini chochoi tukurwi mai chari tonsokha hwnkhe phaikhe no lengmani miya 2:30 o sichajak hwnkhe chwng am bagwi ma thuliya ang. Hwnkhe phaikhe no muktwi thanglaikha mama bai kene hwnkhe bachakhai ang mai chakha, mai chaui tukuina kha ta. Hwnkhe tabuk khai bupha phai sokpaikha. Hwnkhe TV nailai tonglaio, chwrairok naising tongo tini hwnkhe teisa tuition suru. Bo sokpaikha hi, sokpainai hi oro tamjani online tamjani manwi order riphu tam khwijar hojak jao kha jani bo. Langkha no chila phila khe sisi tongkha phirogwi maya jat. Hwnkhe yang khai Master Chef, Laughter Chef se nai tongo, Laughter Chef. Sita, buko. Ha? Omo ni khikorok bagwi da. Nang nungya kok simi sana mano. Ni khikorok sukakna bagwi abo. Wasing walai khe ang bai. Omo no wasing sukagwi rwna. Le, abo talang thangmano botol kotor. Tuition paikha tabuk hwnkhe tuition painai singra naharwi chaklaikha eko hwnkhe lakti song sokpaijak eko twi botol dana bagwi borok tono kwtal tongo hwnkhe bang aro fridge kwrwi ma twi botol pura subung twi phaio. Twi botol fridge o dana phaio. Hwnkhe chips kainwi twi phaio. Yang khai chalak bini singra se, bon tuktwi se, bo se bukhugo dajak twi. Ta kitsa swkang phaikhe jero khaksa phan sabrak lai mankha. Mai khusugo hanwi nahari ma chalaikhe. Swini khobor salai khe. Bahai swino bo nogo sutri jani kha, swi malik khe iko nahari. Mwnwi tiro bong swi nogo sutri kha hante hinti ma se. Ang nang kha ta bong swino maya khayo hwnwi. Gari o sutri rijak jak. Tamo no a swi tamo, aswk sutri nai jak. Abo borok motom sui. Ulo phano gari sinani bagwi se. Oh, i lama sinna bagwi ta. Ulo phano gari sinani bagwi. Oh, sotwi se bongni wngkha wng si wngkha swirokni. Lama sini jaknai. Ulo khe bui khe sungo, wa khe sungra kha. Mama, it is your button. Sarapcha no klau tongkha. Oh. Wajan ha bai ha, ha bai ha, kai barindao sani plak plak. Lengjak kha. Oh, swi nok sitar nai ja chang le buiri honai. Wajan plak plak. Buiri honai ang le malik, jesni malik phano wng tong to ang le swi buiri honai. Ano tong phuru pha phaya bo. Si noro waisa phaijak ere tha thangya ang dagir suka. Nin malik noro thani, malik noro thani hinwi tha thangya. Waisa dokolam kwchara. Bisa sek no swi no kok rwngo, nwng bong kok basa mano hwnkhe swng naidi ang mai char chari anwi. Ekdin tongphuru ang bo buaijwng swi hinwi ang bo joli titing phano chari rwkha na rwle oro mai. Abai. Hwnkhe bo samani khobor se bwlasa. Haphang joliwi charimani amo hojom wngya. Tang khiba khe da. Pura plak plak tang khiba khe. Buli rwkhai chao, buli rwkhai. Hwnkhe horni 10ta tamwi tongo, mai mui songwi tongo ang hwnkhe. Ma song hwnkhe lak tisa thuna hinwi nok kwtalo thang paikha. Takhuk bwra bai ma hwnkhe mama mwtwi thangkha eko. Gunda songwi ri rikha hwnkhe mai chabaikha khe bas bas khe thulai sinai. Bupha khe ha o rohorjak TV nai tongo. TV ko hwnkhe mai mui tam songkha hwnkhe tini patani ang mwkhwtwng twi phaijak do haiphano ang abo songna selakha. Ang bagwi muya bwtwi tolo tongo dipojora songmani hwnkhe haiphano toktwi bai aluk songwi rikha. Toktwi pasta tongmani bisingo duita songna hinwi tisa masa kaisa yak bai se toktwi tonmani jaga o se chwrabwi tongwi nai wachi no ahai khe tisai tuma se waisa padak phatwi thangkha aro no. Hwnkhe chaita rwgwi rikha, chaita rwgmani bisingo se kaisa kwplam hwnkhe tei kaisa khe yakni kepele phatwi thangjakha matro duita se, duita duita. Pasta ni bisingo duita se torok sio hwnkhe tabuk abono mungkha hwnkhe mai chalainai, mai chawinai thulai sinai ta. Hinkhe ani vlog khe oro no pai rwsinai, bahai ma tongjabaikha comment khai sabaidi, jotono no hor kaham.